Bro tahu nggak? Tim prinsipal Mercedes, Toto Wolff, menegaskan bahwa Mercedes akan mengurangi jumlah tim yang mereka suplai mesin mulai era regulasi baru mendatang. Mercedes dikenal sebagai pemasok mesin terbesar di grid untuk 4 tim sekaligus. Selain Mercedes sendiri, mereka juga memasok mesin ke McLaren, Williams, dan Alpine. Tapi sekarang, mereka menilai jumlah itu sudah tidak efisien dan terlalu banyak, karena membawa sampai 16 mesin ke satu akhir pekan balapan dianggap terlalu berat, terutama menghadapi teknologi power unit generasi berikutnya yang jauh lebih kompleks. Dengan perubahan ini, masa depan hubungan Mercedes dengan tim-tim pelanggan seperti McLaren dan Williams pun mulai jadi tanda tanya besar. Siapa yang akan tetap mendapat mesin Mercedes? Dan siapa yang harus mencari pemasok baru? Apakah Mercedes mulai khawatir dengan langkah McLaren yang memenangkan kejuaraan dengan mesin buatannya? Bagaimana pendapat kalian? Komen di kolom komentar ya, bro.